Dewch ni wyddio. Diolch i ni ti o Dduw unwaith eto am fraint arall i gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti ddod lawr i'n plith, i dywalt ysbryd arnom. Nertha ni yn ein haddoliad arwen i nawr, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy gannu'r emyn i'r 166. Mi ganaf trafo anadl o fewn i'r ffroenau hyn am gariad yn dioddef ar ben Calfaria fryn. 166 gwni sefyll i ganu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal Chwefror y 15fed, Chwefror 15. Yn y oedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 135, 135.
darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, yr 8fed bennod. Marc pennod 8 ac yn dechrau adnod 14. Yr disgyblion a dawsant yn angof gymryd bara, ac nid oedd ganddynt gyda hwynt ond un dorth yn y llong. Yna gorchmynodd y fe iddynt gan ddywedyd, gwyliwch, Ymogelwch, Rhag Surdoes y Phariseaid a Surdoes Herod. Ac ymresymu wnaethant y naill wrth y llall gan ddywedyd, hyn sydd o blegyd nad oes gennym fara. A phan wybyr Iesu fe ddywedodd wrthynt, pa ymresymu yr ydych am nad oes gennych fara, ond nid ydych chwi eto yn ystyried nac yn deall, ydyw eich calon eto gennych wedi caledu, a chennych lygaid ond i welwch, a chennych glistiau ond i chliwch, ac ond nid ydych yn cofio. Pan dorais y 5 torth hynny ymysg y 5,000, pa sawl basgedaid yn llawn o friw fwyd a godasoch i fyny, dywedasant wrtho 12. A phan dorais y 7 ymhlith 4,000, llonaid pa sawl basged o friwyd a godasoch i fyny, a hwy a ddywedasant 7. Ac y fe ddywedodd wrthynt, pa fodd nad ydych yn deall. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron, ac i ni yn diolch ein bod yn dod nid trwy ein heiddiannau ni, ond i ni'n dod trwy heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy yr hyn oll a gyflawnodd e trosom. I ni yn diolch i ti drefnu ffordd iachawdwriaeth cyn llunio'r byd, ac felly o Dduw i ni yn llawenhau i thfab yr arglwydd Iesu Grist ddod yn ifydd, fel cyflawniad yr hyn a ddywedwyd trwy gydol yr ysgrythyr o'r dechrau o Dduw i ni wedi darllen dy fod ti wedi cynllunio, dy fod ti wedi trefnu, y byddai dy fab yn dod i'n hachub ni o'n pechodau. Ac i ni yn llawenhau bod yr arglwydd Iesu wedi dod yn ifydd yn gwybod yr hyn oedd o'i flaenau, yn gwybod yr hyn fyddai yn digwydd iddo tra ar y ddeiar, y byddai dyn yn ei wrthod ac yn ei gasau ac yn y diwedd yn ei ladd. Ond o Dduw yr oedd e hefyd yn gwybod mae gwirfoddol fyddai hyn ar ei ran ef, y byddai e yn mynd i'r groes ac yn cymeryd dy ddigofaint di, dy gosb di arno ef yn ein lle ni. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau, yn diolch am yr Efengyl Sanctaidd, yn llawenhau am bod na ffordd i rhai sydd yn gweld eu pechod, yn euog oherwydd eu pechod, bod na ffordd i'r rheini cael heddwch cydwybod ac heddwch a Duw. Ac felly ni yn gofyn i ti o Dduw i ni brofi dy bresenoldeb yma heddi wrth i ni ymgeisio cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. I ni'n gwybod mai dyma yw y pwnc pwysicaf ar wyneb y ddeiar hon. Does dim un mater pwysica na hon. Does dim byd fwy pwysig na chyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. I ddweud wrth eneidiau am dragwyddoldeb, i ddweud wrth eneidiau colledig, rhai sydd yn ddall, rhai sydd yn fyddar, rhai sydd yn gwbl farw yn ysbrydol, i ddweud wrthynt bod yna obaith a bod y gobaith hwnnw yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw i ni yn cyflwyno'r amser yma i ti, gan mor bwysig yw'r achlysur hon, i ni'n ymwybodol pa mor flin fydd yr un drwg wrth iddo weld yr oedfa'n dechrau, wrth iddo fe weld rhai yn ystyried y materion hyn, fydd e wrthi ar waith yn ceisio dinistrio, yn ceisio rhwystro, yn dod â meddyliau ar ein traws ni yn sibrwd, yn dod ag anhawsterau ofnau ar ein traws ni hyd yn oed. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti, i'n diogelu ni bob yr un ohonom, o Dduw, i ni'n cyflwyno rhai hynny sydd â chalonau caled ac heb unrhyw awydd i ddod i geisio dy wyneb di, ac yn benderfynol o beidio gwrando efallai, yn benderfynol o beidio deall a pheidio edrych. Ac felly o Dduw i ni yn gwybod fod yr ysbryd glân yn holl bwerus, ac yn gofyn i ti trwy nerth yr ysbryd i ddod ac i agor y llygaid hynny, iddynt cael gweld eu hangen am waredwr, i agor y clistiau fel eu bod nhw yn gallu clywed a gwrando ar ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, i ni yn gofyn i ti wneud y gwaith hyn, dydyn ni ddim yn gallu deffro yr un enaid. Does dim modd i ni berswadio yr un enaid i gredu,
ac felly ni'n gofyn i ti ddod ac i ti i weithio ac yna i ti cael y mawl a'r clod. Helpa ni heddi i ddyrchafu dy enw di. Ni'n cyflwyno'n gwlad unwaith eto i ti ac yn tristau wrth i bob dydd fy'n heibio, wrth i bob sil fy'n heibio, i ni'n gweld pa mor bell i ni'n mynd oddi wrth dy bethau di. Ac felly ni yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i ddychwelyd i'n plith. A byddi di yn dod ac yn tywallt y lan ysbryd arnom unwaith eto ac y byddi di yn gweithio yn rymus yn ein plith unwaith eto. Felly o Dduw tyrd bendithiau'n hamser ni yma nawr, diogelan hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch yn ei ganu yn rhif 639, pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, o'n pen i'm traed yn eog aflan oll. 639 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o'r Efengyl yn ôl Marc, yr 8fed benod ac adnod 15. Marc, penod 8, adnod 15. Yna gorchmynodd efeddynt gan ddywedyd Gwylwch, Ymogelwch rhag Surdoes o Phariseaid a Surdoes Herod. Nawr, mae'r ysgrythyr wastad wedi bod llawn rhybuddio. I ni'n dod ar draws rhybuddion yn aml. Ac onid yw hyn yn ei hunan yn arwydd o drigaredd Duw. Os oes yna rybydd yn hytrach nag edrych arno fel dewis testyn sydd yn mynd i godi ofn a dychryn ac bod yn negyddol, fe ddylsyn ni edrych ar bob un rhybydd fel arwydd o drigaredd Duw. O'n i'n hoffi gwylio ambell i gêm rygbi ac yn rhyfeddu'n ddiweddar wedi sylwi ar gwrando ar hyn y mae'r dyfarnwyr yn ei ddweud. Ac falle mod i'n deall beth yw'r hyn feddylfryd tu nôl dyfarnwyr rygbi tra bod nhw wrthi ar y cae. Ond eto gyd dwi wastad wedi mynd tipyn bach yn rwystredig gyda nhw. A maen nhw'n siarad gyda'r ddau dîm. Drwy'r amser mae rhai yn siarad mwy nag eraill, falle rhai yn siarad gormod ar y cae. Ac yn enwedig, os maen nhw'n gwybod bod y camerau teledu yna, maen nhw'n tym bach o sioe falle, mwyn dangos bod nhw'n gwybod i rheolau ac yn y blaen. Ac maen nhw'n siarad ar tîm, ac yn aml iawn maen nhw'n dweud pan mae yna rhyw falle sefyllfa, mae'r bêl yn cael ei wthio ymlaen, a maen nhw'n gyrru ymlaen, a mae'r tîm arall yn dod, mae'r bêl yn mynd i'r llawr. Ac mae'r dyfarnwr yn dweud, cadwch eich dwylo allan. Neu mae'n dweud, cadwch ar yr ochr yma o'r drod ôl. Mae'n dweud, peidiwch a mynd mewn fesul ar yr ochr. Ac mae'n rhybuddio nhw. A dwi wastad i meddwl, pam yn y byd mae dyfarnwr yn rhybuddio'r tîm arall? Achos byswn ni'n meddwl, maen nhw'n torri reolau. Maen nhw'n bobl sydd yn oedolion wedi cael ei dysgu sut i chwarae'r gêm. Ac felly mae'r dyfarnwr yn helpu'r tîm arall, o'n i'n meddwl. Mae'n dweud wrth nhw, peidio wneud achos mae'n dweud, os newch chi hynny, fe na eich cosbi chi. Ond mae'n rhoi rhybudd iddyn nhw. Nawr, fe allech chi ddadle. Efallai bod hwn siwr o fod yn helpu llif y gêm. Ac mae'n helpu'r tîm sydd yn ymosod i gael y bêl nôl ac yn ei rhwystro nhw. Ond tybiwn ni, fel mae yna rhai gwledydd wedi ennill sawl gêm trwy cicio cosp dros y postyn, a dyna gyd maen nhw'n neud. A felly dyna fel maen nhw'n chwarae. Maen nhw'n aros am y cic cosp mwyn cael y tîm arall i gamochri, ac yna maen nhw'n mynd am y cic, cael y triffwynt, ac maen nhw'n ennill y gêm felly. Gêm ddiflas iawn, ond fel maen nhw'n chwarae. Dyfarnwr yn rhoi rhybudd. Pam? Mae'n neis iawn, mae'n garedig iawn i'r tîm i helpu nhw. Nawr wrth gwrs, llif y gêm sy'n bwysig ac falle mae dyna beth yw'r canllawiau i'r dyfarnwyr ar eu cyrsiau dyfarnu yn dweud wrthyn nhw sut i ddyfarnu'n gywir. Ond beth o'n i'n meddwl am hynny fel darlun fan hyn, llawer mwy difrifol, rhywbeth mwy rhyfeddol fan hyn. Drwy gydol yr ysgrythyr, mae'r ysgrythyr, mae gair Duw yn rhoi rhybudd i chi pan i chi'n gwneud yn anghywir. Mae'n rhoi cyfle i chi pan i chi'n gwneud camgymeriad, neu fwy eithafol na, peidio defnyddio'r gair camgymeriad am bechod. Pechod yw pechod, nid camgymeriad, mae yn bechu, pechod. Ac felly mae Duw yn rhoi rhybudd i ni. Mae'n rhoi cyfle i ni beidio gwneud y pethau hyn. Dyna i chi drigaredd. Ac yma eto mae yna rybudd i bob un ohonom. Yma, byddwn ni'n tybio, mae'r neges yma 15fed adnod o'r 8fed benod o Marc yn rhoi rhybudd i'r Cristion ac i'r digred. Felly pa bynnag un i chi yn naill neu'r llall, sy'n cwestiwn am hynny, chi methu bod yn y canol, ni fyddwch chi yn un o'r digred neu yn Gristion y prynawn yma. Felly, mae yna rybudd i ni gyd. A mae yna rybudd i ni fod yn ofalus. I ni wneud yn siŵr eich bod wedi deall yr Efengyl. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi deall yr Efengyl. Dyna oedd y neges bore yma gawson ni. I ni fod yn sicr ein bod ni wedi ein hachub. Yna beryg mawr yn ein gwynebu ni heddiw. Tybiwn ni, efallai, dyma un o'r cyfnodau fwyaf peryglus yn hanes yr eglwys.
os yn ystyried yn enwedig yn ein gwlad ni, pan mae hanes Cymru wedi bod yn hanes cenedl sydd wedi profi diwygiadau diri, pan ych chi'n mynd trwy'r blynyddoedd a'r canrifoedd. Ond ers 1954, does dim diwygiad wedi bod. Ac felly, pan ych chi'n meddwl am y flwyddyn 1914, dyna chi ddirywiad oedd na. Ond mi roedd na dal ôl y fendith, ond oedd na. Mi roedd dal arwyddion o fendith. 1924, chi'n sôn am cyfnodau rhyfeloedd byd, ydyn ni? 1934, 1944, rhyfeloedd erchill, lle dynion yn lladd ei gilydd, tristwch diri, dyna chi gyfnodau. Chi'n edrych ar y cyfnod yna, meddwl be byddai'r cyfnod yr eglwys pryd ni, ond un beth ni'n gwybod, roedd na ddirywiad ers 1954. Mi roedd e'n mynd lawr allt. 1954, 1964, blwyddyn cyn I fi cael yng ngeni, beth oedd e fel? Roedd pethau'n dechrau mynd ar chwal. Yr oedd yr hyn ar ddechrau ganrifoedd wedi dod mewn i'r eglwys, y gred ryddfrydol yma, lle roedden nhw'n gwadu popeth goruwch naturiol yn yr ysgrythyr. A roedd hwnna wedi hen weithio ar yr eglwys. Beth oedd wedi digwydd? Oedd pobl yn meddwl, beth yn y byd yw pwrpas mynd I gapel, os nad ydyn nhw'n credu yn y goruwch naturiol. Ac felly erbyn hyn, oedd y capeli'n gwacau. 1974. Erchill, dyna chi gyfnod erchill, y gyfnod na o anfoesoldeb rhemp yn y byd yn y 60au a'r 70au, canu pop anfoesol, a'r holl beth yna wedi dod mewn, a'r rheolau yn mynd yn gwbl llac. Ac yn y 60au a'r 70au, yr oedd yr eglwys yn dechrau mynd ar ei gliniau bron a diflannu. Ac felly chi'n gallu gweld yr oedd y byd yn codi ar ei thraed ac yn codi dyrnau lan y Duw ac yn dweud, I ni'n cael gwneud fel y maen nhw'n I ni'n gallu gwisgo cyn lleied ac y gallwn ni, I ni'n gallu torri priodasau ar hyd a lled o wlad. Fe allwn ni wneud unrhyw beth I ni moyn. Dyna beth oedd y byd yn ei ddweud, dyna beth oedd y cyfryngau yn ei wneud, dyna beth oedd y teledu yn wneud. Y teledu yn rhoi allan ar y sgrin fawr ym mhobman, anfoesoldeb, difa terwch am yr ysbrydol. Ac beth oedd effaith hwnna ar yr eglwys? Gwanhau yr eglwys. 1984, 1994, erbyn hyn oedd y capeli'n wag. Edrychwch ar ein lle ni fyma hynny. A mae'n ymwelwyr dyn ni heddi sydd wedi rhoi boost mawr i'r gynulleidfa. Ac I ni dal yn nesaf ddim. Ac I chi'n edrych ar Dinas Caerdydd, 100,000 o Gymru Cymraeg yma. Ac eto, faint fydde eisiau dod I oedfa fel hon? Faint bydde eisiau dod I hon? O, bydde os fysa band bach lawr fan hyn, neu rhyw grŵp arall yn erbyn fan hyn, bydde ni'n cael mwy efallai. Ond oedfa o bregethu, neb eisiau dod. 2004, dyna chi flwyddyn. 2014. Beth fydd I fel 2024? Beth fydd I fel? A fydd na eglwysi? Fydd yn cyhoeddi'r efengil fel ac y geir yn yr ysgrythyr. A fydd na bobl yn addoli yn barchus ac mewn parchedig ofn. 2024. Un peth sy'n sicr, bob blwyddyn sydd yn mynd ymhellach I ffwrdd o 1954 o fendith ac 1859 ac ewch nôl i'r 1700 a'r cyfnodau hynny Griffith Jones, Llanddowror yr un a gyd, Pantycelyn, ewch nôl, bellach nôl, Puritaniaid. Bob blwyddyn I ni'n mynd ymhellach I ffwrdd o hynny. Be sydd yn digwydd? Be sydd yn digwydd? Mae dirnadaeth yn lleihau. Ond nid yw'n wir, mae rhaid bod e. Dyna yw natur eglwys, dyna natur byd. Mae bob blwyddyn I ni'n mynd I ffwrdd o gyfnod o fendith. Yr hyn sydd yn digwydd yw, mae'r eglwys wedi cael ei wanhau. Ac felly, dydy'r dealltwriaeth ddim cweit cystal ag yr oedd I flwyddyn cynt. A pan I chi'n sôn am dros ganrif, allech chi feddwl na beth yw cyflwr yr eglwys? Erbyn heddi, byddwn ni'n tybio, petai ni'n dod ar eglwys 1954 I 2014, 2018 erbyn hyn, petai ni'n dod a cymharu'r ddwy'r eglwys, yr hyn byddai'n wir fydde hyn. Petai ni'n gofyn am aelodaeth o Gapel yn 1954, byddwn ni'n cael ein gwrthod tybio ni. A byddwn ni'n tybio fi fydd yr hyniriaid a'r gweinidogion a'r diaconiaid yn ystyried a yw hwn neu hon
wedi deall yr efengil? A oes na arwyddion o ffydd yn hwn neu hon? A petai nhw'n edrych arno ni, mi fydden nhw'n dweud, na, ewch i ffwrdd, ceisiwch sicrwydd cadwedigaeth. Dyna be fydden nhw'n dweud tybyn ni'r mwyafrif ohono ni. Be sydd wedi digwydd heddi erbyn heddi, i ni'n derbyn pob math o broffes, achos mae mor wael yma ni. Fe gewn ni gredu be bynnag ni moyn, fe gewn ni byw fel bynnag ymynwn ni, fe gewn ni wisgo fel bynnag ymynwn ni, fe gewn ni wrando be bynnag ymynwn ni, gewn ni'n mynd i be bynnag ymynwn ni, ond os ni'n dweud fy mod i'n credu yn Iesu Grist, popeth yn iawn, maen nhw'n dweud. Mae'r mwyafrif, dyn nhw ddim yn cwestiynu cred bywyd, cyn belled bod na broffes. Yr hybydd sydd gan yr ysgrythyr fan hyn, gorchmynodd efeddyn, gan ddweud, gwyliwch, dyma be mae Cris yn dweud, gwyliwch Ymogelwch rhag Surdoes y Phariseaid a Surdoes Herod. Byddwch ofalus. Wel, mae'r hybydd yma i'r rhai sydd yn Gristnogion a rhai sydd ddim. Tybiwn ni, dydau hyn, bod yr rhai sy'n meddwl ei bod yn Gristnogion, bod y mwyafrif llethol o'r rheina bellach, efallai yn y grŵp nad ydynt. O gymharu â 1954. So ni'n cymharu ar ysgrythyr fan hyn, ni'n cymharu â 1954. So ni'n cymharu 1859. Os oes ni'n mynd nôl a dweud cymharwch ar ysgrythyr, byddwch chi'n meddwl ni mor bell o'r ysgrythyr, mae rhaid i ni ddefnyddio cyfnodau hanes sydd yn dda ac yn wych ac yn gyfnodau o fendith, ond os i ni'n mynd i cymharu ar ysgrythyr, mae ar ben arno ni. Dydyn ni ddim wedi ymateb i'r rhybuddion sydd yn yr ysgrythyr. Wel, hoffwn ni edrych ar ddiffyg deall y bobl yma ac yna rhybudd Crist ac yn olaf peryg y dydd heddi. Wel, yn gyntaf y diffyg deall. I ni'n gweld Iesu Grist. Ac yr oedd yn gwybod yr hyn oedd yng nghalonnau'r disgyblion, yn gwybod nad oedden nhw cweit wedi deall yn iawn. Yr oedd yn gwybod bod yna rhyw ddryswch yn ei meddyliau nhw, pinnau bod nhw'n wir, siwr o fod wedi dod i gredu. Ond eto dim dealltwriaeth llawn. Ond mae'r neges yr un mor bwysig i'r cred, i'r di-gred ac yw e'r rhai sy'n credu. Allen ni ddweud hyn, yr oedd diffyg gweledigaeth yno. Yr oedd methiant i ddysgu o'r gorffennol yno. Doedden nhw ddim wedi dysgu'r gwersi o beth nhw wedi gweld y Phariseaid a'r Sadduceaid a'r ysgrifenyddion a'r rheina i gyd. Ond fan hyn, yr hanes yw yn ddigon rhwydd, oedd yn mynd ar y llong ac wedi anghofio mynd a bwyd gyda nhw. Yn ôl y darn, mae un torth o dyn nhw. Ac yna, efallai yr oedden nhw'n poeni am y peth. Mae'n warth yn diwedd bod nhw'n poeni bod dim digon o fara dyn nhw i fwydo dwsin o bobl neu fwy. Ond nhw'n poeni. Roedd Iesu Grist newydd fwydo miloedd ar filoedd o bobl ar ddau achlysur gydag ychydig bach o fara ffysgol. Roedd Iesu Grist newydd wneud hyn. Felly pam yn y byd na fydde fe'n gallu bwydo'r disgyblion ar y llong? Os oedden nhw wedi cael y fath fraint a bod gyda'r Iesu ac yn bwydo'r miloedd yna sawl gwaith, Adnod 19, pan dorais y 5 torth hynny ymysg y 5,000, pa sawl basgedaid yn llawn o frywfwyd a godaswch i ffynnu? A dywedasant wrtho, 12. A pan dorais y 7 ymlith y 4,000, llonaid pa sawl basged o frywfwyd a godaswch i fyny? A hwy a ddywedasant, 7. Ac efe a ddywedodd oedd hyn, pa fodd nad ydych yn deall? Pam dydych chi ddim yn deall? Ond hefyd o fewn y cyd-destun adnod y testun, yn ffres yn meddwl Iesu Grist oedd anghrediniaeth a chaledwch y Phariseaid. Achos ewch chi nôl i adnod 11 ac 12, y testun yw 15,
Os ewch chi'n ôl i adnod 11-12, dyma be mae'n dweud, a'r Phariseiaid a ddeuthant allan, ac a ddechreuasant ymholi ag ef, gan geisio ganddo arwydd o'r nef, gan ei demtio, yntai gan ddwys ochneidio yn ei ysbryd, a ddywedodd, beth aw na'r genhedlaeth yma yn ceisio arwydd, yn wir meddaf i chwi, ni roddir arwydd i'r genhedlaeth yma. Ac yna ni'n gweld bod Iesu Grist yn dwys ochneidio. Mae hwnna'n ddisgrifiad mawr bod mab Duw wedi dod yma ar y ddaear a'i fod yn dwys ochneidio. Nid ochneidio, ond yn dwys ochneidio. Sut ydych chi'n teimlo am gyflwr yr eglwys heddi? A ydych chi yn dwys ochneidio? Fe welodd galedwch calon dyn, a pan yn gweld dyn yn chwilio am esgus i beidio credu, ac felly mae yn rhybuddio'r disgyblion, a felly fel cyd-destun i hwn, mae'n di gweld beth oedd cymhelliad y Phariseiaid yn gofyn am arwydd, oedd Iesu Grist yn rhoi digon arwyddion iddyn nhw, a maen nhw'n gofyn am arwydd, a mae'n gwybod beth oedd yn eu calonau nhw, ac felly nawr mae'r Iesu yn siarad gyda'r disgyblion, a mae'n rhoi rhybudd i bawb, i gredinwyr, sawl sydd wedi gwneud proffes, a rhai sydd heb ymddiried, pob un, pob math, a dyma'r rhybudd, adnod 15, yna y gorchmynodd fe iddynt gan ddywedyd, gwyliwch, ymogelwch, rhag Surdoes y Phariseiaid a Surdoes Herod. Mae'n siarad gyda'r disgyblion. Gallech chi ddweud, mae'n siarad gyda Cristnogion, ac efallai rhai sydd yn cweith wedi deall. Ac eto, ni'n darllen bod y disgyblion ddim cweith wedi deall eto. Ac maen nhw'n meddwl fod Iesu Grist, pan mae'n sôn am Surdoes, sef birym yw beth ych chi'n rhoi mewn bara i wneud iddo fe godi, ist, birym. Ac felly, maen nhw dal yn meddwl am y broblem bod dim un torsi gyda nhw ar y cwch. Felly, maen nhw wedi meddwl bod Iesu Grist yn sôn am y broblem na. Dyn nhw dal ddim yn deall. Ond mae Iesu Grist, ac o fewn yr holl gyd-destun, yn dysgu gwersi mor bwysig yma i bawb. Mae e'n dweud wrth y disgyblion, o gwyliwch, ymogelwch, o byddwch yn ofalus. Rhwydd, mae fel petai yn dweud, chi disgyblion, chi sydd wedi gwneud proffes, chi sydd yn ddilynwyr, chi sydd wedi cael y fraint o fod gyda fi, o mor hwydd yw i'r Cristion golli ei sglein. Fe allech chi disgyblion colli'r sglein yna sydd arno chi. Chi wedi cael y fraint o fod gyda fi. Ac eto, mor hwydd fydd hyn yn dod i fewn, byddwch chi'n colli'r sglein, byddwch chi'n colli'r weledigeth. Byddwch chi'n colli'r weledigeth yma dwi wedi roed i chi. Felly mae'n dweud gwyliwch, ymogelwch rhag Surdoes y Phariseiaid a Surdoes Herod. Dysgwch gan eu camgymeriadau nhw a peidiwch y gadael iddo mewn i'ch dysgeidiaeth chi. Mae rhwydd yw i rai wneud proffes wag. Mae'n gwybod hyn. Mae Iesu Grist yn dweud hyn i'r rhain i hefyd. Mor rhwydd yw wneud proffes wag. Ac mae hwn yn rhwyddach heddi nag oedd y hanner canrif yn ôl. Mae'n rhwyddach heddi nag oedd y 10 mlynedd yn ôl. Chymod beth? Mae'n rhwyddach heddi nag Sul diwetha. Achos does dim bendith wedi bod Sul diwetha'n sicr nag oes. Ac felly heddiw mae'n rhwyddach i rywun i wneud proffes wag nag o'r blaen. Mae'r safon yn gostwng, bron iawn i ni mor anghennus. Petai rhywun yn dod mewn yn diolch yn fawr am yr oedfa, dwi'n credu bod fi wedi credu yn Iesu Grist. Gret, ardderchog, dowch fan hyn, byddwch yn aelod. Bedyddio, be bynnag, ni eisiau cael gafel yn nhw cyn gyda di ffosib. Nid aros i weld a oes na gwir ffydd yma. A yw'r Iesu wedi agor calon hon i weld? Mae'r disgwyliadau o'r hyn yw gwir Gristnogaeth wedi'n hen newid. Ac felly fe welir sawl un yn gwneud proffes sydyn, falle ymateb i berswad dyn. Lle chi ddychmygu'r oedfaon modern yma, lle mae'r amgylchiadau wedi cael eu trefnu i'r fath safon, y gerddoriaeth i'r fath safon, y neges wedi cael ei wneud. A siwr o fod, pobl yma'n paratoi pregethau nhw, falle roi nodiadau yn y pregeth, dawel fan hyn, creu naws. Falle, ta'n gwybod.
Sa'n gwybod mae fel na maen nhw'n neud mwyn perswadio rhywun? Dwi ddim yn siŵr. Sa'i di bod ar y cyrsiau yma, dwi'n bwriadu mynd ar nhw chwaith. Ond yn sicr, nid yr ysbryd glân yw hwnna. Nid yr ysbryd glân yw hwnna yn agor llygaid. Hwnna yw ffordd mae dyn yn perswadio rhywun. Ond dyn nhw'n wedi deall. Rhain yn ei proffes ffals. Yn hawdd ildio i athrawiaethau sydd yn anghywir. Ac felly ni'n gweld fan hyn, pobl efallai mae yna rybydd fan hyn am y Surdoes y Phariseaid ac Herod. Mae yna rybydd fan hyn i'r rhai sydd yn ceisio. Byddwch ofalus bod chi'n gwrando ar yr efengil iawn. Nid pob capel sydd yn pregethu'r efengil. Glywes i rhywun yn dweud wrthai rhai blynyddoedd yn ôl, wel, mae e'n mynd i gapel ac ni'n ddiolchgar am hynny. A glywes i ba gapel oedd e'n mynd a meddylis i, dwi ddim yn ddiolchgar am hynny o gwbl. Nes i'n dweud na, nes i feddwl Capel Efengyledd, ond o'n i'n gwybod dwi ddim yn siŵr os yw'r efengil yn cael ei ffregethu fan hyn. Dwi ddim yn gwybod os fydd yn llesol i'r enaid, falle gewch chi broffes, falle bydd yn gwella i fywyd rhywfaint, falle fydd hyn a'r llall yn digwydd, ond nid cadwedigaeth yw hwnna. Jyst lleddfu'ch cydwybod chi nad yw'r person yma yn dinistroi bywyd allanol yn llwyr. Ond pa werth yw hwnna pan maen nhw'n mynd o flaen y Duw fel barnwr? Dydyn ni ddim eisiau diwygio'ch bywydau chi. Dydyn ni ddim eisiau'n plant ni gwneud proffes mwyn iddyn nhw ddod gyda ni'r capel, ac eto dal yn golledig, well gen i bod nhw ddim yn dod i'r capel os maen nhw'n mynd i cael eu twyllo felly ac mynd i uffen am dragwyddoldeb oherwydd bod ni wedi perswadio nhw bod nhw wedi gwneud proffes a bod nhw wedi deall. Nid dyna beth yw'r efengil. Yr efengil yw gwaith Duw yn y galon. Ac felly mae'r ysgrythur, mae Cris yn dweud, gwyliwch, byddwch yn ofalus nad ydych chi yn credu athrawiaeth anghywir. Felly mae'r rhybydd i'r Cristion, i'r rhai sydd â phroffes wag, a'r rhai sydd yn ceisio gwneud proffes. Gwnewch yn siŵr bod chi'n credu'r peth iawn. Gwnewch yn siŵr mae gwaith o ddifri yw Dyna'r rybydd sydd fan hyn. Nid fi yw hwn. Bydd pobl yn meddwl, ma fe off to, codi lais yn uchel, mynd dros ben llestri. Dim dros ben llestri yw hwn. Iesu Gris yw hwn. Mab Duw, gair Duw. Fe glywon ni bore yma do, Bob Dicki'n dweud, gair Duw, does dim camgymeriadau ynddo. O'r dechrau i'r diwedd, mae wedi cael ei ddatgan gan greawdwr y byd. Dyma'r adnod mae Mab Duw wedi rhoi i ni. O gadewch ni symud ymlaen. Rhybydd Iesu Gris, adnod 15 eto. Gwyliwch, Ymogelwch rhag Surdoes y Phariseaid a Surdoes Herod. Mae'r disgyblion dal yn meddwl yn faterol, diffyg bara maen nhw'n meddwl. Ac felly, pan mae Iesu Gris yn sôn am Surdoes ac am ddyrym, mae'n meddwl am yr hyn a roddir mewn toes i wneud bara. Dyna be maen nhw'n meddwl. Maen nhw'n meddwl bod Iesu Gris yn sôn bod dim bara dyn nhw ac am ddyrym yn y dorth. Pam bydde fe'n sôn am na? Dwi ddim yn mynd i greu bara mas o byrym a aros iddo fe godi a gwneud torth yn y ffwrn. Ond eto gyd maen nhw'n meddwl siwr o fod ar hyd y trywydd yna. Ychydig bach o fyrym sydd i hangen. I ni'n gwybod pan mae Iesu Gris yn dweud am y Surdoes yma'r byrym. Ac i ni'n gwybod yr hyn y mae yn ei wneud, yr ychydig bach o fyrym yn cael cryn dipyn o effaith. Ac i ni'n gweld y byrym. Chi rioed wedi gwneud bara chi'n, dwi ddim wedi gwneud llawer, dwi wedi gweld cwpl o weithiau. Mae yn anhygol. Mae fel gwyrth o'ch blaen chi. Mae'r lwmpyn bach yma yn mynd yn fwy. Fel petai ar ben ei hunan. Mae fel rhyw hyd a lledrith. Mae'n mynd lan y fawr. Anferthol. A mae dale yn brofiad, mae'n ysgafn, mae'n anhygol. Mae'n lledaenu ac yn tyfu, mae'n cael effaith ar y cyfan. 1 Corinthiaid 5:6. Ond i wyddo chwi fod ychydig o lefain yn lifeinio'r holl does. Mae llawer o rai sydd yn proffesu heddi yn ddilornus o rybyddion am gau a thrawiaeth. Ond nid yw'n wir. Tybio ni petawn ni'n neud arolwg o'r ychydig sydd yn gwrando efalle.
Wel, falle nid o'r rhai sy'n gwrando, mae rhai sy'n gwrando falle yn uniaethu gyda ni, ond efallai o'r rhai sy'n ddim, beth nhw'n gwrando ar y negeseuon. Mi fydden nhw'n dweud hyn, maen nhw'n mynd mlaen am broffes wag a gau athrawiaeth. A'r hyn yw'r gwir athrawiaeth, a gwir addoliad, a gwir sancteiddrwydd. A bydden nhw'n siŵr o fod yn dweud, beth am i chi dim ond pregethu'r efengil, mai dyna gyd i ni'n neud bob pnawn dydd Sul, yw pregethu'r efengil. Ond beth am i chi gadw bant o pethau negyddol? Ydych chi'n mynd ymlaen am ysgamder mewn addoliad ac bydolrwydd mewn bywyd? Pam i chi'n dweud y pethau yma? Pam i chi'n mynd ymlaen am y pethau yma? Mae eisiau cael meddwl agored, mae eisiau derbyn pawb. Duw, cariad Duw, maen nhw'n dweud. Felly rhaid i ni fod yn oddefgar at bob safbwynt. Mae rhaid i ni fod yn raslon tuag at bob safbwynt. Mae rhaid i ni ystyried bod pobl o egwyddorion wahanol, bod safbwyntiau gwahanol. Ond nid dyna beth ni'n clywed heddi, safbwyntiau gwahanol, ac mae pobl yn pregethu pethau gwahanol, a mae rhaid i ni fod yn derbyn rhain i gyd. Mae rhaid i ni dderbyn pobl. Mae rhaid i ni fod yn fwy o ddefgar. Nid dyna beth oedd Iesu Grist yn dweud. Dim fel maen nhw'n esbonio ta beth. Mi fydde fe'n dweud, mae eisiau ni fod yn o ddefgar. Ond nid yn y cyd-destun y mae'r eglwys fodern yn ei ddweud. Yr hybydd yw hyn, byddwch yn ofalus. Nid oedd yn sôn am fara, ond yn sôn am surdoes byrrym fel darlun o ddysgeidiaeth, o athrawiaeth. Felly ydych chi'n newid y gair byrrym neu surdoes i fod yn athrawiaeth, be mae'n dweud gwyliwch, ymogelwch rhag athrawiaeth, neu yn y cyd-destun yma, gau athrawiaeth y Phariseaid ac Herod. Byddwch yn ofalus ar eich gwyliadwriaeth o'r hyn nad yw o Dduw. Rhaid gwneud yn siŵr ein bod wedi deall, ein bod ni'n cyhoeddi'r gwir ac yn y ffordd iawn. Rhaid. Mae Iesu Grist wedi dweud byddwch yn ofalus. Ac wrth i ni gyhoeddi'r gwir, ein bod ni'n ymddiried yn y gwirionedd, ni all fod yn fwy difrifol na chymharu ar Phariseaid ac Herod. Dyna i chi gymhariaeth. Mae Iesu Grist yn dweud wrth y disgyblion, byddwch ofalus nad ydych chi yn mynd i fod fel y Phariseaid o bawb. Phariseaid ac Herod. Mae Matthew yn yr un disgrifiad yn defnyddio'r Phariseaid a'r Sadwceaid. Mae Marc yn canolbwyntio ar Phariseaid ac Herod. Matthew 16, adnod 11. Pa fodd nad ydych yn deall, nad am fara dywedais wrthych ar ymogelwch rhag surdoes y Phariseaid a'r Sadwceaid. Yna y deallasant, na ddywedasau fe am ymogelwch rhag surdoes bara, ond rhag athrawiaeth y Phariseaid a'r Sadwceaid. Beth mae Iesu Grist wedi wneud fan hyn? Rhybuddio yma, mae'r rhybudd yma'n cwmpasu gymaint yn diwedd. Mae'n dweud y Phariseaid yn gyntaf, yr oedd rhain yn eog o gymaint. Yn sicr yr oedd y Phariseaid yn elynion i Iesu Grist, yr oedd rhain allan am waed Iesu Grist, yn cysau unrhyw gyfeiriad at Iesu Grist. Yr oedd rhain wedi datblygu eu hathrawiaeth eu hunan yn grefyddol iawn. Ond yn seiliedig ar gamddehongliad llwyr o gyfraith Moses, doedden nhw ddim wedi deall cyfraith Moses, ac felly yn eu dallineb ac yn eu tywyllwch nhw, fe wnaethon nhw greu crefydd newydd. Dyma beth nath y Phariseaid, fe wnaethon nhw greu crefydd newydd. Ac fe nath y crefydd yma ddatblygu ni'n galw yn nawr yn draddodiad y tadau. Fe wnaethon nhw bob math o reolau. Marc pennod 7, chydig ynghynt, adnod 3-4. Cynnes y Phariseaid a'r holl Iddewon, ond i bydd iddynt olchi ei dwylo'n fynych, ni fwy tant, gan ddal traddodiad yr hynafiaid, a phanddelont o'r farchnad, ond i bydd iddynt ymolchi, ni fwy tant, a llawer o bethau eraill y sydd, yr rhai gymerasant i'w cadw, megis golchi cwpanau, ac ystennau, ac efyddynau, a byrddau. Nhw wrthi'n golchi bethau. Fel rhan o'i seremoniau, wneud yn siŵr bod y dwylo'n lan cyn dechrau beth bynnag. Ond nhw yn dilyn traddodiad y tadau. Roedden nhw wedi gwneud crefydd eu hunan. Rheolau newydd lan.
ac wedi creu crefydd. Ac felly mae Iesu Grist yn dweud, byddwch yn ofalus o gau a thrawiaeth. Peidiwch a gwneud efengyl newydd. Peidiwch a chreu efengyl newydd. Felly mae rhaid bod yn bosib. Ni'n gwybod bod yn bosib. Mae'n hanes yn profi'r peth. I ni yn ei weld e heddi. Rhybuddiau Marc am gau a thrawiaeth Herod, achos mae'n sôn am Herod, a'i ddilynwyr yr Herodiniaid, ac fydd yr chafodd Herod ei hun fel Duw, a'i ddilynwyr fel ei yn gnawdol ac yn fydol ac yn chwantus. Felly roedd rhain yn bobl, yr Herodiniaid, dilynwyr Herod, yn bobl chwantus bydol. Ac yna Sadwceaid yn bobl oedd yn pwysleisio'r gyfraith, ond yn gwneud ei crefydd yn faterol ac yn dymhorol. Doedd yr Sadwceaid ddim yn credu yn anfarwoldeb yr enaid. Felly pan o'ch chi'n marw, fyddwch chi'n marw. Doedden nhw ddim yn credu yn yr atgyfodiad. Pobl crefyddol. Ac felly roedd eu crefydd nhw yn ddiarol tymhorol, ond oedd e. Roedd e am y nawr, am y presennol. Doedden nhw'n poeni am yr hyn oedd i ddod. Doedden nhw'n credu yn yr atgyfodiad. Pwy o beth oedd nhw'n credu? Mae'n rhyfeddol yn diwedd, mae'n rhyw grefydd rhyfedd. Ond oedd yna gysylltiad agos rhwng y Sadwceaid a'r Herodiniaid. Bod nhw'n pregethu'r gyfraith, roedd yna fydolrwydd hefyd o'r rhyfedd yn diwedd. A pan chi'n edrych ar y tri yma, Phariseaid, Sadwceaid a'r Herodiniaid, yr hyn sydd yn wir o'r tri bob tro yw bydolrwydd. Dengys hyn, mae'n amrywiol ffyrdd. Ydych chi'n gwybod beth yw diffiniad o fydolrwydd? Mae'n un anodd, fe ddylsen ni falle fod yn pregethu yn amlach ar beth yw bydolrwydd. Ond y broblem gyda pregethu ar fydolrwydd yw enwi ambell i beth. Mae pobl yn camddeall wedyn. Ni'n meddwl, hwn yw bydolrwydd, heb sylweddoli, mae cyflwr yw e tu ôl i'r peth. Ond mae yna rhai pethau sydd gallen ni fod yn enwi fel pethau sydd yn fydol. Ond yna, yn sicr fan hyn, i ni wedi camddeall beth yw bydolrwydd. I ni'n gweld bydolrwydd yn y Phariseaid, yn y Sadwceaid ac yn yr Herodiniaid. Fe ddyrchefur dyn. Mae dyn yn cael ei ddyrchafu. Os mai trwy ddilyn llwybr chwant a phleserau'r byd, fel yr Herodiniaid, anfoesoldeb, meddw, be bynnag yw e, a fyddwn ni'n aml yn meddwl am fydolrwydd, yw'r hyn yma'n gysylltiedig ar hyn sydd digwydd ar nosweithiau Gwener, yn ein clybiau tafarnau, a'r holl math yno, Dinas Caerdydd ar nos Wener, bydolrwydd. Hwna yw'r darlun traddodiadol yn ein meddyliau ni o bydolrwydd, ac yn sicr y mae yn fydol, mae'n drachwantus ac mae'n anysgrythurol. Mae hwnna'n amlwg, ni'n gwybod hynny. Ond hefyd y mae bydolrwydd trwy ddilyn llwybr sydd yn dyrchafu dyn trwy ei weithredoedd da. Y Phariseaid, y rai mwyaf bydol oll. Ac eto, byddwch chi'n dweud, dwi'n bydol, ond nhw ddim yn neud hyn a llall. Edrychwch arna i, dyna beth yw e. Cael pleser i fi fy hunan, yn ymfalchion o fi fy hunan. Mor wahanol mae'r rhain yn edrych yn allanol, yr un yw'r broblem, yr un yw ei pechod, hunan yn ran blaenllaw yn feddylfryd y cyfan, fi. Unai trwy mwynhau pleserau cnawdol dros dro, neu mwynhau eraill yn edrych arnom ni ac yn dyrchafu ni oherwydd ein gweithredoedd da. Edrychwch pa mor grefyddol ydw i. Edrychwch ar y ffordd dwi'n gwisgo. Edrychwch ar y ffordd dwi'n addoli. A mae pawb yn edrych arna i. Ac yna beth sy'n digwydd? Dwi wedi cael fy nyrchafu fyny. Does dim gwahaniaeth. Dwi yn ymfalchio yno fi fy hunan. Dwi'n cael pleser yn y cnawdol. Ydych chi yn eog o hynny, o fydolrwydd crefyddol neu bydolrwydd cnawdol? Sdim ots pa un yw e, mae'r cyfan cyndrwg a'i gilydd. Colledig yw'r cyfan. Just tagiau gwahanol yw nhw. Label wahanol, rwy fi yn berson bydol crefyddol. Neu rydw fi yn berson bydol ac yn anffyddiwr. Bynnag yw e, pa waniaeth mae'n neud? Maen nhw gyd yn yr un cwch. Wel, beth yw'r peryg heddi yn olaf ac yn fyr? Os gadewir ychydig o'r agweddau hyn ddod i mewn, fel heddi, be mae'n dweud yw fe fydd yn effeithio'r cyfan. Dyna beth mae Crist yn dweud.
Os ydych chi'n mynd I ganiatáu gau a thrawiaeth mewn, fe fydd fel burym yn effeithio'r cyfan. Ac ni hefyd yn gwybod, os dawch chi i'r efengyl ac unrhyw beth mae yna le I ddyn, dyw'r person yna ddim yn Gristion. Os ydy'r person yn dibynnu arno'i hun, dyw e ddim wedi credu. Dyw e'n bosib. Ond chi'n meddwl mae wedi gwneud popeth arall yn iawn. Mae'n credu bod Iesu Grist I marw ar y groes, atgyfodi'r trydydd dydd, mae'n credu yn y drindod, mae'n credu cadw'r syl. Hwna I gyd. Ond os I chi'n ymddiried ynoch chi eich hunan, mymryn lleia, chydig bach o furym yn effeithio'r cyfan. Os oes na fymryn o gau a thrawiaeth, mewn addoliad, dyma'r prif un heddi, allwch chi ddweud, yn allanol mae pawb yn credu'r pethau iawn. Be sydd wedi digwydd yn yr eglwys heddi? Mae gau a thrawiaeth trwy addoliad ysgam wedi dod mewn i'r eglwys, ac mae pobl yn dweud, just dim byd, dim ots ffordd I chi'n addoli. Wrth gwrs bod ots sydd chi'n addoli, mae hwnna'n effeithio beth I chi'n ei gredu. Os bysyn ni'n cael amser I edrych ar yr hyn I chi'n ei gredu, allan ni ddweud hyn, mi fyddwn ni'n ffeindio gwallau rhywle. Os yw'r addoliad yn anghywir, os yw'r bywyd yn anghywir, fe allwn ni ffeindio rhywbryd bod na gau a thrawiaeth mewn dysgeidiaeth yno. Falle bydd e ddim mor amlwg ar y cychwyn, ond fe ddawy'r wyneb yn y diwedd. Mae'r rhaid cael y cyfan. Mae ychydig bach o gau a thrawiaeth yn effeithio'r cyfan. Yr un yw'r gau a thrawiaeth dros y cynrifoedd. Yr unig gwahaniaeth falle yw cyfnodau gwahanol mewn hanes gwlad, pobl gwahanol, ffasiynau gwahanol, gwisg gwahanol, technoleg wahanol, ac felly mae'r allanol falle yn edrych chydig bach yn wahanol, ond yr un yw'r pechod tu nôl y peth. Pethau chi'n mynd nôl canrif yn ôl a gweld addoliad anghywir, bod e ddim cweit yr un fath ar pethau modern sy'n digwydd heddi, ond yr un yw natur I hyneidio nhw, maen nhw wedi camddeall, ac felly mae'r cnawd yn dod I fewn. Trwy'r cyfan fe ddarchefu'r dyn. Dyna'r broblem yn y crefyddau yma. Y mae dyn yn cael ei ddyrchafu ac fe dan seili'r Crist. Y mae Iesu Grist yn cael ei danseilio. Ond dim ar air. Yn yr oedfad a fa, fydden nhw'n defnyddio enw Iesu Grist ac bydd eu pen yn troi fyny a bydd na rws osgo anhygol o ysbrydol yn cael ei rhoi. Ond actio yw hwnna. Dwi'n ddim yn y galon. Alle unrhyw un actio ein bod yn addoliad yn y enw Crist. Ond petai Crist yn bopeth, mi fydden ni'n gweld gwahaniaeth. Yn aml iawn dyma'r broblem. Efallai allwch chi ddechrau gyda pethau fel dydyn nhw ddim wedi gweld eu pechod, na gogoniant Crist yn ei fawredd a'i berffeithrwydd. Yn aml dyna yw'r broblem. Dydyn nhw ddim wedi dod wyneb yn wyneb â Crist. Achos petai chi'n dod wyneb yn wyneb â mawredd a gogoniant a ffurdeb Crist, mi fyddech chi'n gweld eich pechod. Ac os ych chi wedi gweld eich pechod, chi'n gweld mawredd Crist. Mae'r ddoi mynd law yn llaw. A'r gyhoeddiad o bechod. Dyna pha mae llawer ddim yn hoffi pregethu am bechod. Mae'n neud iddyn nhw deimlo'n anghyffyrddus. Pam? Dydyn nhw ddim wedi deall. Mae'r burym wedi bod ar waith o gau a thrawiaeth. A mae wedi lledaenu trwy'r cyfan, trwy'r toes cyfan. Mae yna rybydd yma am bregethu yr efengyl. Os nad wedi cadw at yr efengyl pyr, fe gellir newidio'r cyfan. Os chi'n gadael un rhan allan o'r efengyl, fe all hyn arwain y neidiau ar gyfeilion. Dyna I chi warth yr eglwys fodern sydd wedi dod ar bydolrwydd mewn I addoliad ac wedi troi pobl I ffwrdd. Beth sydd wedi digwydd? Maen nhw'n arwain y neidiau I beidio credu'r hyn sydd yn wir. Ac fe gewn ni proffes ar ôl proffes, ond dyw e ddim yn proffes wir, dyw'r ysbryd ddim wedi bod ar waith. Beth sydd wedi digwydd? Dydyn nhw ddim wedi cymryd sylw I rhybydd Crist am y Surdoes, y Phariseaid, a Surdoes y Sadwceaid, a Surdoes yr Herodiniaid. Byddwch ofalus, peidiwch a gadael gau a thrawiaeth I fewn.
Gai ofyn I chi yma heddi, a ydych chi wedi gweld eich pechod, a yw'r ysbryd glân wedi dod yn eich bywyd chi, ac agor llygaid yr enaid I weld eich angen, I weld eich pechod. A yw wedi dwyn I gof pechodau'r gorffennol, a yw wedi dangos pechodau'r presennol I chi, a yw wedi dangos mae oherwydd eich bod yn bechadur, yr ydych yn pechu. Mae dyna yw eich natur, bod ganddoch chi natur bechadurus, sydd â gogwydd at bechod. A yw wedi dangos I chi bydolrwydd yr enaid. A ydych chi wedi gweld gwacter y byd a'i bleserau. Ydych chi wedi gweld y byd a'i bleserau, a'i adloniad, a'i weld fel gwacter. Yna a yw wedi dangos Iesu Grist I chi. A yw wedi arwain eich traed at y groes. Eich bod yn gweld yr un ar y groes a ddaeth o'r nef i'r ddeiar I'ch achub chi o bechod ac o Satan ac o galledigaeth iddo gyflawni'r gyfraith yn eich lle chi fod hwn mab Duw wedi dod ac wedi byw bywyd perffaith I chi. Doedd dim gobeith I ni fyw bywyd perffaith ond fe ddad Iesu Grist a fe gyflawnodd cyfan yn ein lle ni. Yr hyn o'ch chi'n ymgeisio I wneud mwyn dyrchafu eich hunan yn eich crefydd wag. Ond nawr I chi wedi gweld, dwi wedi methu, dwi wedi trio credu, dwi wedi trio dweud fy mod I wedi gymdiried yn Iesu Grist, ond does dim byd wedi digwydd, does dim newid yno I, dydw I ddim yn byw I Grist, dydw I ddim yn farw I bechod ac i'r byd. Ond nawr, mae'r ysbryd wedi arwain eich golwg chi at Grist, a chi wedi gweld, mae Crist wedi gwneud y cyfan I chi, does dim rhaid I chi trio gwneud eich hunan yn Gristion, Crist wedi gwneud y cyfan. A yw'r ysbryd glân wedi dangos y groes I chi. A wedi dangos Iesu Grist ar y groes. Y fan honno lle cymerodd eich cosb yna chi erchill. Beth yw cosb dioddefod Crist ar y groes? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn mentro dweud, dylen ni wybod mwy. Dwi ddim yn gallu meddwl am uffern am yn ddigon hir, a fe ddylsyn ni, dwi wedi clywed am rhai sydd dweud os ych chi wedi cael golwg ar uffern, byddwch chi'n newid yn llwyr. Dwi ddim yn siŵr beth yw uffern am un person. Mae ierchill. A mae e'n gosbedigaeth tragwyddol am un enaid. Petai Iesu Grist wedi mynd yn groes I gymryd cosb un enaid, bydde hwnna wedi bod yn erchill. Uffern tragwyddol am un enaid, mae tu hwnt I am gyffred. Ond dyma beth dioddefodd Iesu Grist ar y groes. Yno ar y groes pan o dyn yn gwneud I ran ef, ond ni'n gwybod, nid yn unig beth mae dyn yn gwneud, ond oedd y tad yn ei wneud oedd ar y groes, yr oedd dyn yn gwythio'r hoelion I fewn, ac yn gwythio'r yslis I fewn, ac yn gwasgu'r goron draen am ei ben, a'r gwaed yn llifo. Dyna beth o dyn yn ei wneud, ac yn dangos I atgasedd at Grist, ac yn dweud rwy'n dyd gasaid I Iesu Grist. Dyna beth o dyn yn ei wneud, dyna beth mae'r cyfryngau yn wneud heddi, ni'n casau Crist. Ond beth sy'n neud yn fwy erchill yw ar y groes fe nath y tad gosbi y mab, nid am un enaid, ond am ei holl blant. Mae'r ddiynau. Ac felly fe ddioddefodd Iesu Grist yn y cyfnod hwnnw ar y groes. Cosbedigaeth enaid wedi ei liosi gan ei holl blant. A yw'r ysbryd glân wedi dangos I chi yr hyn mae Iesu Grist wedi wneud drosoch chi. A yw'r ysbryd glân wedi rhoi yr gallu I chi a'r nerth I edifarhau I droi o'ch pechod. Chyfa beth, y proffes wag heddi'n ddigon rhwydd. Chos dyw edifeirwch ddim yn dod mewn iddo fe. Does dim troi ffwrdd o ddim byd. Dim ond wrth enw. Mae gwir edifeirwch yw troi o'ch natur bechadurus, o weithredoedd pechadurus ac o'r byd a'i wacter. Ond i'r gwir Gristion wedi gweld gwacter y byd ac y mae e'n fraint ac yn bleser iddo fe. Nid yw yn feichus iddo fe ddilyn llwybrau'r arglwydd. Dyna prawf eich bod chi wedi deall. Pan ni'n gweld ffrwyth edifeirwch.
A yw wedi roi'r gallu chi droi o'ch balchder a hunan gyfiawnder. A yw wedi rhoi rhodd o ffydd i chi. Nid y ffaith bod chi'n credu, ond i chi'n gallu dweud fe dries i credu yn y gorffennol ac fe nes i credu yn y pen, ond ges i brofiad o Dduw. Beth oedd y brofiad hwnnw? Fe ddath wrth i fi ddod a gweld fy mhechod, wrth i fi weld Crist, fe roddodd ffydd i mi. Ac o'n i wedi meddwl mod i wedi credu o'r blaen, ond nawr fe syrthiodd y baich i ffwrdd, ac nawr fe ges i'r nerth a'r gallu i gredu ac ymddiried yng Nghrist. Doeddwn i ddim wedi gallu wneud o'r blaen, ond o'r fath newid rhyfeddol a ddaeth i'm rhan. Fod Iesu Grist wedi rhoi ffydd i mi gredu ynddo. I llwy'r ymddiried yr enaid, bod chi yn gallu mynd i'r anadl olaf yn dweud dwi'n ymddiried yng Nghrist. Ei fod e wedi'n golchi fi'n lan, a fod fy enaid yn saff yng Nghrist. Nid yn pwy ydw i, neu be dwi wedi wneud, neu sut dwi'n addoli, neu sut dwi'n byw, neu beth bynnag yw. Na, Crist yw popeth i mi. Gai ofyn hyn i chi. A yw'r ysbryd wedi'ch gosod chi ar y llwybr cul? Ydych bywyd chi yn bywyd cul? Y mae'r byd yn meddwl bod chi'n od. Ond ydyn nhw'n meddwl bod ni'n od? Ac i ni yn od yn ei barn nhw. Dydw i ddim yn credu mai lle Cristion yw fod yn od. Ac mae yna rhai agweddau o'r eglwys sydd yn gwneud hynny fel rhan o'i athrawedd nhw. Dwi'n hwnna fel y Phariseaid a'r Sadwceaid. Ond mae'r byd yn edrych ar y Cristion yn rhyfedd iawn. Pam? Y mae e ar y llwybr cul. Mae e'n wahanol i'r byd. Llwybr sydd yn arwain i'r nefoedd. Dwi ddim yn caniatáu yr holl fagiau'r byd a hunan gyfiawnder. Mae fel yn yddiau Iesu Grist ar y ddaear. I ni'n gwelwn ni rai fel y Phariseaid a'r Sadwceaid a'r Herodiniaid yn ein plith ni. Mae yna rhai sydd yn dilyn llwybr ysgafn ac yn caniatáu pob math o fydolrwydd mewn bywyd ac addoliad. Yna gwelir hefyd bydolrwydd hunan gyfiawnder mewn eglwysi sydd yn cadw'n llym iawn at amryw o reolau. Mae yna wisg arbennig, mae yna rheolau pendant iawn am aelodaeth. Ac eto gyd maen nhw'n ymddiried yn hynny. Rhai yn dda iawn, ond rhai wedi colli'r golwg, y weledigaeth. Nid dyna ddysgodd Crist. Rhaid i ni fod ar ein gwyliadwriaeth. Rhaid i ni fod yn ofalus. A mae'r gwylio yma, mae'r gofalu yma, mae e'n rhywbeth o ofalu parhaus. Parhewch i ofalu. Parhewch i wylio. Rhag ofn i'r ychydig o Surdoes, i'r ychydig o fyrym ddod i'n hathraweithau ni. Nad ydyn ni'n pwyso ar Grist yn unig, dyna'r peryg. Dyna'r peryg. Mae Crist yn dweud, byddwch yn ofalus, peidiwch â gadael i'r gau athrawedd ddod i mewn. Newch yn siŵr eich bod chi'n ymddiried yng Nghrist ac ef yn unig, ac bod yn byw iddo ef ac ef yn unig, a fod arwyddion bod na ffrwyth edifeirwch. Gnewch yn siŵr mae Crist yn dweud, peidiwch a gadael y pethau yma ddod i mewn. Mae'n rhaid bod y bywyd yma, y bywyd ysbrydol yma wedi blannu o ddifri. Mae rhaid i chi fod yn gallu dweud bod y bywyd sydd yno chi yn oriwch naturiol. Dyw e ddim ohono chi. Os yw eich tystiolaeth chi yn dystiolaeth y gellir ei egluro a'i esbonio'n ddynol, yna dydych chi ddim wedi deall. Os ydych chi'n gallu dweud mae naturiol oedd y cam i chi ddod i gredu, a bod chi wedi dewis, yna siŵr o fod dydych chi ddim wedi deall. Ond os allwch chi ddweud bod na rhywbeth rhyfedd wedi digwydd, fod yr ysbryd wedi'ch ysgwyd chi, bod wedi agor eich llyged chi, bod na faich ar eich enaid chi, a'i fod wedi dod a'ch arwain chi ddangos Crist, a'i fod wedi cymryd eich pechod a wedi hoelio i'w groes, a bod wedi rhoi rhodd o ffydd i chi, a bod chi gallu ymddiried yno ef, a bod na lawenydd yn eich enaid. Wel, chi'n gwybod beth, dyma i chi math o beth, ond un nod fyna, y mae Crist yn rhybuddio'r disgyblion, peidiwch gadael gau athrawedd i fewn.
O, mae yna beryg. Achos mae byr mor bwerus. Mae'n effeithio'r holl does. Ac mae'n lledaenu, falle ambell waith heb i chi weld. Chi wedi edrych ar y fe'n tyfu, chi methu weld yna gych. Os ydych chi'n eistedd am hanner awr, sa'n credu byddwch chi'n ei weld o, ond un eiliad mae'n fach, mynd i nesaf mae'n anferth. Dyna sut mae gael athrawedd yn dod i fewn. Felly byddwch yn ofalus. Yna y gorchmynodd efeddynt, gan ddywedyd gwyliwch, Ymogelwch rhag Surdoes y Phariseaid a Surdoes Herod. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr rhybuddion, ac yn y rhybuddion bod na drigaredd. Ac o Dduw, i ni yn gweddio, nad oes yna Surdoes wedi dod i'n cred a'n ffydd ni, na'n tystiolaeth ni. O Dduw, gad i hyn fod yn wir ohono ti, a byddwn ni'n pwyso ar Grist yn llwyr ac yn unig. Terd gweithio, diogela ni o Dduw, i ni'n gofyn mai ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen trwy ganu'r Emyr 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes, ei ogrwydd fel mynyddoedd byd drin ganu wrth dy groes. 103 gwn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.